Pukana 24 o ka moʻolelo no Kamakamahiʻai, ka niuhi ʻai humuhumu o Kahului i Maui, ka lā mua o ʻOkakopa, makahiki 1870, ma ka nūpepa Kūʻokoʻa. Kā aʻela ka ʻāʻī o kekahi kanaka, kau maila ke poʻo i luna. Pane maila, He huakaʻi ʻimi ola iā ʻoe. Ua papapau mākou, he ea ko ka hale. A e kiʻi maila iā ʻoe i mea nāna e hoʻōla, a mai Hawaiʻi mai nei mākou. ʻAe, e hoʻi nui ʻē aku ma mua, ma hope aku nei au, a pāʻina nui a māʻona, hoʻi ana. Wahi a Kamakamahiʻai. A hoʻomākaukau ʻia maila ka ʻai me ka iʻa a me nā mea ʻai a pau. ʻO ka ʻai nui ihola nō ia a piha ka lua o ka ukiuki, a pau ka pāʻina ʻana, pane hou maila nō ua Kamakamahiʻai nei. A i hoʻi ʻoukou a pae i Hawaiʻi, kakali mai ʻoukou iaʻu a i loko o Kūpau, hiki nō i Hawaiʻi. Mai hoʻohewahewa mai ʻoukou iaʻu, o pau ʻoukou i ka make. A pane mai hoʻi kekahi kanaka, Tsā, mai hele hoʻopaʻahaʻohaʻo anei ʻoe, ʻaʻohe mākou i maʻa, i hele hōʻike aʻe nei nō ʻoe, o pau auaneʻi mākou i ka make. ʻAe, o hoʻi nui a nānā mai ʻoukou iaʻu, a he kanaka e hele aku ana me ka lāʻau nui lā, ʻo wau nō ia, mai hoʻohewahewa o make. Wahi a Kamakamahiʻai. A pau nō hoʻi kēia mau ʻōlelo, ʻo ka manawa ihola nō ia o ua poʻe malihini nei i hoʻomākaukau ai i nā waʻa, a me nā wahi o lākou o ka holomoana ʻana. A pau, kū i luna o nā waʻa a hoʻomākaukau akula lākou e holo. A hāʻawi maila i nā māpuna leo hope loa i ka ʻī ʻana mai, Aloha ʻoukou, ʻeā? A kūkaʻi like ʻia maila ka ʻōlelo, a holo akula lākou lā. Kāhea aʻe ana kēia i nā ʻaumakua ona e lawe i ua poʻe nei a pae i Hawaiʻi ia lā nō. I loa nō a pau ke kapakapa ʻana a ua ʻeu nei i kona mau kōkua, Tsā, he aha lā ia i ua papa holomoana nei? Kapalili lua kā hoʻi me he manu lā ke ʻano. Me he malolo lele lā no ka ʻieʻie waho, a ʻo nā kanaka hoʻi o luna, ʻaʻohe lākou i ʻike i kā lākou mea e hana ana. Ua niu ana maka, ʻaʻohe pane leo aʻe o lākou a pau. ʻAʻole nō hoʻi kapo aku ka lā, kāmumu ana ka ihu o nā waʻa i ka pāhoihoi o Puna, a liʻuliʻu iki iho ka waiho ʻana i ka waʻa i ka honua, ʻakahi nō a hoʻi mai ka ʻike o nā maka a kēlā me kēia kanaka, a hoʻomaopopo aʻela lākou ua pae kā i Puna, i Hawaiʻi. A haʻalele ihola nō lākou i nā waʻa i laila, a hoʻi akula nō lākou a hōʻea ana i ka hale i Keaʻau. Kū ana lākou i mua o Nālualele, ke aliʻi, a i ka ʻike ʻana mai o ua aliʻi nei i kona poʻe kahu, mea ʻē ua ʻoliʻoli. Ua hoʻomaka koke akula nō ka papa ʻaina o ke ahiahi. A pau nō hoʻi ka pāʻina ʻana, ʻo ka nīnau koke maila nō ia o ua aliʻi nei. ʻEā, ua ʻike nō ʻoukou iā Kamakamahiʻai? ʻO ka ʻae akula nō ia o lākou a pau loa. E ke aliʻi, a he holo mai kahu, aia i loko o Kūpau, ʻoiai ʻeā, ʻo Kāne kēia pō, a pō iho nō, ʻapōpō hoʻomaka ana kākou e helu a hala ʻewalu lā. A i kā ia o ka lā e pae mai i Hawaiʻi nei. ʻAe maila ua aliʻi nei me ka leo ʻoliʻoli loa a ʻī maila, Makemake wale i ka ʻike ʻana aku i kona ʻāpahu kino, he uʻi paha, ʻeā? Pane akula nā kahu, Tsā, he uʻi anei kēlā koe, ke ʻike aku paha ʻoe iā ia? Mahina ka hoe e like ai a kū ke kanaka maikaʻi. I nei like aku a ua poʻe aku nei, make loa kēlā i ka haʻalike a ʻakena launa ʻole. A pane hou maila nō ua aliʻi nei, Tsā, hiki wale nō naʻe hoʻi ʻoukou, ʻalima nō ʻoukou lā mai ka hele ʻana i ka hoʻi ʻana mai nei. Pane mai ke kahu. ʻEā, e nānā aku paha, ʻaʻohe e loaʻa ka lua. I kēia kakahiaka aku nei nō mākou i pae aku nei i Kauaʻi a hālāwai nō me Kamakamahiʻai. A pau nō, a hoʻi mai nei nō mākou. ʻO ka holo maila nō ia o mākou a liʻuliʻu mai i waho, me he mea lā, i pahua mai ka waʻa o mākou. He mea kūlana nā lā, a pōniuniu koke aʻela nō nā maka, a pau kā mākou ʻike ʻana i kā mākou mea e hana ana. A hoʻokahi wale nō aʻu mea hoʻomaopopo e kūlana e kū ai, a hiki wale i ka pae ʻana i ka ʻāina. A lohe ua aliʻi nei i kēia mau ʻōlelo, lelele aʻela i luna me kona mau wāwae, me ka paʻipaʻi ʻana o nā lima, me ka hoʻopuka pū aʻe i kāna huaʻōlelo a ʻano pūʻiwa. He kanaka kupua akula na ke ʻike ʻole lā ʻoukou. A pau kēia mau ʻōlelo, a noho akula lākou a i ke kakahiaka nui o ka lā o Kūpau. He mea mau nō hoʻi nā keiki a ua ʻo Nālualele ka hele mau ʻana i ke kula e aʻo ai me kā lākou kumu i ka ʻōʻō ihe, ka mokomoko, hahau lāʻau pālau, me nā hana i kū i ka ikaika a pau loa. E waiho kāua e ka mea hoʻolohe i kēia mau hana a nā kānaka o Nālualele, a e nānā i kā Kamakamahiʻai huakaʻi mai Kauaʻi i ka moku o Keawe. ʻO kahi mea minamina naʻe, ua hala kekahi māhele i loko o ka nūpepa Ke Aloha ʻAina. Eia naʻe ma ka pōʻaiapili o ka moʻolelo, ua ʻupu mai ka leho a Uli i ka hale o Nālualele. A ma ia ʻōʻili honua ʻana, ua hahau ihola ia mau wahi hohoa o ka puʻu makana i luna nei o ua leho lā. He hoʻāʻo paha kēia i ka hoʻomaka ʻana i ke kaua me Kamakamahiʻai, ʻaʻole paha. Akā, ma ia mahele nō e hoʻomaka ai ko kāua mana ma ke aloha ʻāina. Moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻenehu o Kahului, ka lā 15 o ʻOkakopa, makahiki 19 ʻumi, ma ke aloha ʻāina. Ma ia wā i paʻa ai ka hohoa i ka pūpū a ke kupua wahine a Uli, ua lele akula ua wahi hohoa Kauaʻi nei a kūpapa ihola ma kīpapa pōhaku. A ma hope ihola o ka ʻike ʻana kēia hānai hoʻokāmehaʻi a Uli i ka pau o kona alo i ka hana ʻoniʻoni a ka hohoa o Kauaʻi, ua hoʻokuʻu aʻela ʻo ia i ka pūliki ʻana i kona hoa paio a huli hoʻi akula ʻo ia i kahi o ke kupuna wahine. Iā i hōʻea aku ai i mua o Uli, ʻoiai ua luahine nei e noho ana ma kapuahi pūlehu wahi pēʻū ana i ka hānai pūpū nei āna, ʻoniʻoni ana ua moʻopuna nei ma kona alo, ua hele a nāwaliwali. Ua hoʻopūʻiwa me ka hikilele i hoʻōho aʻe ai ua luahine nei. ʻAuē nō kā hoʻi ʻoe e kuʻu moʻopuna ē, ua hele ʻoe a nā iki. ʻAkahi wale nō a huakaʻi hele i loʻohia ai ʻoe i kēia nāwaliwali. E aha mai nei nō hoʻi kēia i koʻu hānai? I ia wā, kamaʻilio aʻela ua leho nei. He make paha koʻu i hoʻi maila i ka hakakā nei au i kekahi paukū lāʻau. ʻAʻole naʻe maopopo iaʻu ke ʻano o ia paukū lāʻau, he mamane paha, he ʻōhiʻa paha, he kauila paha. Eia naʻe he wahi lāʻau kēlā i kālai ʻia e like me ka hohoa kūkū kapa. Iaʻu nō hoʻi a komo i loko o ka hale o Nuʻalele me kona poʻe pūkaua, ʻo koʻu ʻike aʻela nō paha i ke kaumaha ʻana iho o kekahi mea ma luna pono iho oʻu. Eia kā auaneʻi he lāʻau. Kuhi hoʻi au ʻo ka lāʻau maoli nei, ʻo koʻu pūliki aʻela nō ia me ka manaʻo e haʻihaʻi liʻiliʻi iā ia a pokopoko. Kuhi hoʻi au me koʻu hoʻoikaika ʻana e lanakila koʻu ikaika ma luna o kēlā lāʻau. Eia naʻe ʻo ka wai kai paupauaho a mai make loa paha au. ʻAʻole lā ʻoe e ʻike hou iaʻu e ke kupuna wahine, inā ʻaʻole au i hoʻokuʻu i koʻu pūliki ʻana i ua lāʻau nei. Hoʻi maila kēia i mua ou e ke kupuna wahine me ka nui o koʻu nāwaliwali, a nui pū nō hoʻi ka ʻeha o koʻu kino a pau. Ua noke ʻia au i ka hoʻokuʻikuʻi ʻia a kēlā lāʻau a pēpē waliwali koʻu kino. A pehea kou manaʻo e ka moʻopuna i ua wahi lāʻau Kauaʻi nei? E hoʻūna aʻe paha au i kō kaikunāne e kiʻi e pepehi. Wahi a ke kupuna wahine i nīnau iho ai i ua moʻopuna leho nei āna. A ma ʻaneʻi ʻoe e ka makamaka hoʻolohe e hoʻomaopopo iho ai, he pūpū leho kama wahine kēia, e like me kā Uli e hōʻike nei. A no kēia nīnau a ke kahuna pule i ua leho nei, pane aʻela ia. ʻAʻole, ua maikaʻi nō ka hana a kahi hohoa, ua hoʻāʻo nō kēlā kaomi mālie iho, I hewa nō iaʻu i koʻu kūpaka iho. Mai hoʻuna ʻoe e kupuna kāne a kūnāne o ʻike hou ʻole aku nei auaneʻi hoʻi au i ua wahi hohoa nei. ʻO kaʻu wale nō i makemake ai iā ʻoe e ke kupuna wahine, e nānā mai ʻoe i kāu ʻike. No hea lā kēia wahi lāʻau o ke kāmehaʻi nui wale? I ia wā ua luahine nei i haka pono aku ai kona mau ʻōnohi maka i ka ʻā mai a ka lānahu ahi i loko o ke kapuahi. A liʻuliʻu ka nānā ʻana i ke kapuahi, holo aʻela ka ʻula puni a pau kona mau ʻōnohi maka. A laila nānā ihola ʻo ia i ka moʻopuna leho āna a pane ihola. ʻAe, ʻaʻole kēlā he lāʻau ʻē aʻe e ʻāʻumeʻume mai nei me ʻoe e kuʻu hānai, akā ʻo kekahi kēlā o nā hohoa o nā māhū ʻai kanaka o ka pali o Makana i make mai nei i ke koa kaulana o Maui, hūnōna ke aliʻi o ʻOlopana o Oʻahu. Eia kā i Hawaiʻi nei kēia mau hohoa, he ʻelua lāua nei, ʻo ke kaikuaʻana nō a me ke kaikaina, ka mua a me ka muli. He mau lāʻau kupua kēia, he ʻaneʻane nō e like ko lāua mana me koʻu nei, akā ʻaʻole nō naʻe i ʻike ʻia ka mea o mākou e puʻu ana ka lae. ʻO koʻu lae paha ko ka luahine nei, a i ʻole ʻo ko lāua lae paha. He aha lā hoʻi? E kali aku kākou no ka lā hoʻouka kaua. Me he mea lā e pā ke kaua a kākou i nā huna, a i ʻole i mōhalu paha. E kuʻu moʻopuna, e nīnau aku au iā ʻoe, ʻaʻole anei ʻoe ʻike i ke kaikunāne o ke aliʻi wahine? Hōʻole aʻela ua moʻopuna pūpū nei iā Uli me ka nīnau ʻana aʻe hoʻi. A i ke aha lā? Pane ihola ke kupuna wahine. I nīnau wale aku nō au iā ʻoe, inā paha ua ʻike ʻoe iā lāua, ua hōʻole maila nō hoʻi ʻoe e ka moʻopuna a pau aʻela nō. ʻOiai ʻo Uli e hōʻike ana i ka moʻopuna e like me ia i hōʻike ʻia aʻela, aia ʻo Nuʻalele a me kona poʻe pūkaua ke naku hōʻāʻā wale nō i ʻō a i ʻaneʻi no ko lākou hana pono e hana ai. ʻOiai ua kau maila ka weli makaʻu ma luna o lākou a pau o ka hoʻi hou mai o ka leho a Uli, a luku ʻia lākou a pau. A iā lākou e pīʻōʻō ana, i ia wā i kani mai ai ka hula a nā wahi hohoa i loko o ia pouli nui. ʻAʻohe hana nanea, ua kau ke poʻo i ka ulana, ua lawe ʻo Makana māloʻeloʻe, Minoholu e ka ʻawa puhi. E hao ka wai o Uli, wai ka hoʻi e ka pūpū i ka ʻakolea. Ma muli o kēia mau hula a ua mau wahi hohoa nei, ʻike ihola ʻo Nuʻalele a me kona poʻe pūkaua ikaika ʻole, ua pakele lākou mai ka leho a Uli. No laila, hoʻolana aʻela lākou i ko lākou manaʻo me ka maikaʻi. A ia wā hoʻi, ua nīnau aʻela ua aliʻi nei i kona poʻe kanaka no kāna mau keiki kāne. Ua haʻi ʻia maila iā ia e kala wale lāua i hele ai no Kaʻū ke aʻo mokomoko, ka hakakā, ke kaʻalāʻau, ka ʻōʻō ihe, a pēlā aku. I kekahi lā aʻe, hoʻi maila ua mau keiki aliʻi nei me kā lāua huakaʻi hele mai Kaʻū mai, me ka nui o ko lāua kaena no ko lāua ikaika me ko lāua mākaukau i ka ʻōniu ʻana i ka lāʻau ihe me ka hakakā. I ko lāua hālāwai ʻana me ko lāua lūauʻi makuakāne, ua haʻi akula ua lūauʻi nei o lāua no ka hōʻea mai o Kamakamahiʻai ma ka lā o Kūpau. I ka lohe ʻana ua mau keiki nei, he mea lelele hoʻi ia o lāua me ke kuʻikuʻi ʻana aʻe i ko lāua umauma me ka hoʻopuka ʻana aʻe i kēia huaʻōlelo kaena. He aha ka ikaika o ia Kamakamahiʻai ma mua o māua nei, kāu mau keiki? Ja, makehewa nō hoʻi kaʻu iwi maikaʻi a lamalama o ko māua kaikuahine i ia ikaika ʻole a koa ʻole. A inā ʻoe makemake e ka makua e ʻike i ko māua ikaika, A laila i kēia lā mau e hōʻike aku ai ia mea iā ʻoe. Ia kakahiaka nō, laulaha aʻela ka lono mai ʻō a ʻō o nā hala onaona o Keaʻau e hōʻikeʻike ana nā keiki a Nuʻalele i ko lāua ikaika i mua o ko lāua makua kāne aliʻi. No laila, ʻākoakoa nui maila nā kanaka no ka nānā ʻana i nā hana nui a ua mau keiki aliʻi nei. ʻO kā lāua poʻe kumu aʻo kekahi, kū pū aku i mua o ke kahua e kākele ai i ua mau keiki aliʻi nei o Keaʻau, no ka wehe ʻana i ko lāua mākaukau me ka lawelawe ʻana i kā lāua mau hana i aʻo ai iā ʻAilolo. I ua mau keiki aliʻi nei i kū aku ai i mua o ke kahua, he ʻai mokomoko ko ka mua. He mea ʻoiaʻiʻo, ʻehā kanaka i pau i ka hina iā lāua i ka wā hoʻokahi. A laila he ʻōʻō ihe. Ma kēia hana, hoʻokahi nō kumu pūhala e puka pū i kā lāua mau lāʻau ihe ma ka pahu ʻana. A i ka pau ʻana i nā hōʻikeʻike ʻana i ua mau keiki aliʻi nei, ua hāʻawi aʻela nā kanaka me nā aliʻi i ko lākou mahalo no ua mau aliʻi ʻōpio nei, no ko lāua ikaika me ka mākaukau ma ka hakakā. Akā, ʻo nā kanaka a pau i hōʻea i Kauaʻi, a ʻike pono i ka ikaika, ke ʻoʻoleʻa, me ka pūkonakono o Kamakamahiʻai, a pēlā iho nō me ke akamai ʻalo ihe a hopu ihe, Ua haka nui ihola lākou a pau me ka pane leo ʻole. ʻOiai, ua ʻike ihola lākou, ʻaʻole loa i helu ʻia ka ikaika o ua mau keiki aliʻi nei o lākou a kokoke aku i kahi manamana wāwae ʻuʻuku o Kamakamahiʻai. Me ka piha hauʻoli o Nuʻalele no ke akamai o kāna mau keiki i ka ʻōʻō ihe a me ko lāua ikaika nō hoʻi, huli maila ʻo ia a nīnau mai i kahi haʻa i hoʻouna ʻia mai nā ʻelele ʻē aʻe no ke kiʻi ʻana iā Kamakamahiʻai. E Pupukainamona ē, ua like nō ka ikaika o ke koa a ʻoukou kiʻi aku nei a ʻike aku nei me ko aʻu mau hānau kama. Pane akula ua wahi haʻa nei nona ka inoa ʻo Pupukainamona. He ikaika nō nā hana aʻu i ʻike aku nei no ke kīkē huahala o Keaʻau nei. ʻO kēlā ikaika aʻu i ʻike nei me kuʻu mau maka nei lā, he akua ka hoa like. He ʻoʻoleʻa ana nei kēlā lohe mai ke ao. He kau ka weli i ka ikaika, a ʻo kona mākaukau nō hoʻi ma kāna mau lawelawe ʻana i nā lāʻau ihe, he kū i ke āiwaiwa. Ua like nō ka ikaika o aʻu mau hānai me koʻu nei. ʻAʻole nō i lewalewa aku ko lāua mākaukau ʻōʻō ihe ma waho aku o koʻu wahi ʻike. He keu nō kā hoʻi kou hoʻopāhenehene wale e Pupukainamona i ka ikaika me ke akamai o aʻu mau hānai, i pane mai ai ʻo Nuʻalele. He kali iho nō kākou a hōʻea kino mai ua hūnōna nei au e ke aliʻi. ʻO kou wā ia e ʻike pono ai kona ikaika, a ia wā e ʻōlelo mai ai ʻoe, ua pololei kaʻu mau ʻōlelo. Kākou kanaka i oʻo i loko o nei mea he mokomoko a he hakakā, wahi a ua Haʻa nei i ʻōlelo aku ai i mua o ke aliʻi o Nuʻalele. E hoʻi hou kāua e kuʻu hoa uhai a holo i Kauaʻi a e nānā kāua i kā kāua hoa hiapaʻi ʻole, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakamahiʻai. Ma hope iho o ka haʻalele ʻana aku o nā kaulua o nā ʻelele a ke aliʻi o Keaʻau, e like me kā kāua i ʻike aʻe nei, ua hoʻi akula nō ʻo Kamakamahiʻai a hōʻea i mua o kona kupuna kāne, a hōʻike akula i mua ona. ʻAuhea ʻoe e kuʻu kupuna kāne, ua pumehana ka noho ʻana o ka hale o ke aliʻi, a no laila, e haʻalele ana au iā ʻoe i ka noho i ka laʻi a me ka lulu o Puna nei i aliʻi mōʻī no nā aliʻi a pau o Kauaʻi nei. A i haku ʻoluʻolu, lokomaikaʻi, a makeʻe kanaka no ka hulu makaʻāinana ou e ke aliʻi, mai ʻō a ʻō o ka ʻāina. No laila, e hoʻokuʻu mai ʻoe iaʻu e ke kupuna. E hoʻi ana au a ʻike i nā maka o ke kualoa wahine o Helekūlani, a ʻike pū pono hoʻi au i kuʻu wahine me nā aliʻi a pau o Kailua, pehea aku nei lā lākou. A ma laila aku au a mau, a ʻike i nā makua me nā kūpuna, me ke aliʻi a me Kamalālāwalu. ʻAʻole nō maopopo iaʻu ko lākou noho ʻana. A ʻo ka panina loa nō hoʻi o kaʻu huakaʻi, aia nō ia i Hawaiʻi. No laila, a kau ka lā i ka ʻilikai o Lehua, ʻo koʻu wā ia e haʻalele iho ai iā Kauaʻi nei. ʻO ka hele nō hoʻi ia ahiahi, i loko nō ia o ka hekau o ka mālie, kālaʻe, nā kualono waiho wale nā kuahiwi, pāʻihi ka lani, kawao ʻole ʻia nā kumulani, laʻi mai uka a kai, ʻo ke kuʻi ihola nō ia o ka ʻōlapa ihola nō ia o ka hekili. I walaʻau wale ʻia nō ka hekili a kau ka lā i Lehua. A ia wā i piʻo iho ai ke ānuenue mai ka hikina a ke komohana o Kauaʻi. I ia wā, aia ʻo Kamakamahiʻai i loko o ka hālau hale i waiho ai ʻo Kūkaʻohi iā Laka. E kaukau ana ʻo ia i ua lāʻau nei āna no ko lāua hele ʻana i Hawaiʻi i ke kaua. A pau kāna mau ʻōlelo kāhoahoa i ua kupuna kāne nei ona, ʻōlelo akula ʻo ia i ua lāʻau nei. E Kū ē, e hoʻi nō ʻoe iā Maui, kou wahi mau, i laila nō ʻoe e kali ai, ʻo kuʻu kāhea mai iā ʻoe. Hoʻi maila ʻo Kamakamahiʻai e hui me ke kupuna kāne, honi ihola ʻo ia iā ia me ka ʻōlelo ʻana iho. Eia au, ke haʻalele nei iā ʻoe ke kupuna kāne. A hoʻonanea hou aku.